Gracias. Acabo de hablar ahora mismo con el juzgado y bueno, hasta mañana no tienen la diligencia, pero me dijeron que si la comitiva ya no está aquí, se ha ido, es que han abandonado, o sea, se ha parado hasta nueva orden, o sea que sí se puede, ¿vale? Sí se puede. Gracias. Sí se puede. Sí se puede. Sí se puede. Gracias a todos. You come like a tornado, you come when you mess up my car, it is my life, and like my life, it carries me around. I give a whole lot to you, do it always all through, oh my hero for you. I lay down across the railroad tracks with you, sure I think it is true. You burst into my soul, you crush all the fragile things that I polish each night, that I polish and worship each night. You lick the cream off my skin, you rub the steam off my brim, so gallantly frail I'm floating in soap and waterfall.